Kardom dormani nili man sing hanse lapena prang si er nili YouTube channel nangkelang rato on aphan aprang si kardom na pachik kardom asipini labang so YouTube channel ke bang athipi bang kelalo non hejong elitum karbi mate ake hai EPHL si alam jaisarpu angtong tiga tharpan pini police atum alang liphan arikan kok pon check si gel ke pon mate hem kangsam ke pon labang so buthak nili tame ning duklo kaduk ka vera tame ning duklo lapenili tum ket heklong thaili tum emekri jangri ason pini son angtong tiga tharpan son gel ke pon laki pining dukdun pik alam thebang che paklang nang ko lalo ilitum khailong ri mate itum ahawar haparalong bang sotum nang chirai un idder nang jipu akachisong akemang panalang lipinang an kidam tang pohutame lam than pombom lom than lam than pombom lo arjudun longbom lo sonsi pini arni anmang kalang liphan keske pabon pondolo lasila bangso keske pabon along laki 2021 aning kan lapusona kes pusipulo sitame angtong ti kathara sonson ke nahok kunasya ki chokchi doma pabangke ilitum kilang tang an kitheklong an talang liphan thang ke chokchi awe lasia lang liphan pini lapuson kinepon social media long ilitum kitheklong penke nilitame ningdu peglo donatum athema imina lang ria long padalong kacher icon thip ji tu akachi songa bang pho phan hem kang sam ke pon pide da bang ke ning du pe khangjang lo lasidona tum ahok lo la salang li phan lamjai sarbo mate angtong tigathar aphan gel pen jok vek po busi ning thedun lo la pen pa jok dun vek nang po kadok we arat ta chingrum nang po busi nili ta lamthe ningjedon lasila bangso YouTube channel along ni mina sitame ning chekhango ni penzi pini labangso a video semarlo asap so sitame